Dicen que en Huancabamba, cuando el gallo negro canta antes del amanecer, no despierta reclama, que cada canto marca un nombre, y cada nombre, una deuda. Un campesino quiso entenderlo, y el trato se volvió parte de su carne. El gallo no era un animal, era el eco del primer sacrificio. Cantó 3 veces, y el tiempo se detuvo. Desde entonces, en los valles donde la niebla se arrastra como alma cansada, si escuchas el canto a medianoche con 30, no cubras tus oídos, cubre tu nombre. Me llamo Santos Arévalo. Nací en Huancabamba, donde las nubes bajan a dormir sobre los techos y el frío aprende el nombre de cada puerta. No era hombre de miedos, era de trabajo, chacra, agua de acequia, la espalda sudada en la cuesta y la misa de los domingos por costumbre, no por obligación. Pero hay cosas que no preguntan si crees. Llegan. Y cuando llegan no traen explicación. Traen silencio. Aquella noche el silencio pesaba diferente, como si alguien hubiese colgado una manta húmeda en el aire. La madera crujía cansada. La paja del techo olía a tierra recién volteada, aunque no había llovido. Y el mate sabía a metal. La luna no estaba, y el camino de tierra se volvía un agujero sin fondo detrás de la puerta. Yo estaba sentado junto al fogón cuando oí el primer canto. No fue ese canto alegre que arranca la mañana. Fue un sonido bajo, grueso, con una vibración que se metía por los huesos y se quedaba en las costillas. No venía del gallinero, venía del umbral. Me levanté con el farol. Abrí apenas y el aire caliente me golpeó la cara como si alguien acabara de pasar. No vi nada, pero en el barro a la altura de la tranca se marcaban huellas pequeñas, 3 dedos al frente, uno atrás, todas apuntando hacia arriba, como si el animal hubiese bajado del techo en lugar de caminar desde el patio. Mi madre estaba despierta sin estarlo, con los ojos abiertos y la respiración cortita. Dijo bajito sin mirarme: cierra. No lo nombres, yo cerré. Me senté de nuevo con el farol apagado y la boca seca. El canto volvió, una vez bajito como adentro de una olla, la segunda más cerca, como si viniera del palo de la puerta, la tercera tan honda que la llama del fogón se encogió y quedó viva sin dar luz. Luego nada. Al amanecer, el vecino Julián no salió de su casa. Lo encontraron sentado en la silla, los ojos secos, las manos sobre el pecho, y una pluma negra pegada en la lengua, como si hubiera querido escupirla y se le hubiera quedado a medio camino. Nadie quiso decir nada fuerte. En el caserío, cuando lo de allá nos mira, uno camina suave para no despertarlo. Fui a buscar al curandero Fidel Ramos arriba, donde empieza el Cerro Viejo, y los eucaliptos cantan bajito incluso cuando no hay viento. No era hombre de palabras largas, traía una manta gastada, una cruz sin Cristo colgada del cuello, y una bolsita envuelta en lana que, decía, era para que la sal no se asuste. Me dejó hablar hasta que se me acabaron las ganas. Cuando terminé, agachó la cabeza para mirar el suelo de tierra como si adentro de las piedritas hubiera letras. Dijo sin apuro: no hay gallo sin dueño, y ese dueño no es de aquí. Bajamos despacio por la loma hasta un corral viejo herrumbrado que nadie usaba desde hacía años. Allí el olor era agrio, como si hubiesen hervido sangre y la hubiesen dejado enfriar. En el barro Fidel levantó con 2 dedos una pluma quemada, negra como carbón mojado. La puso a contraluz. Brillaba sin reflejar nada. Este no nació, dijo. A este lo hicieron nacer con un trato. No pregunté de qué trato hablaba. Hay preguntas que se hacen solas por dentro y mejor dejarlas sin voz. Esa noche, Fidel pidió un espejo viejo, de esos que devuelven la cara estirada, y lo puso en el piso, frente a la puerta. Alrededor acomodó 3 velas de cebo, unos granos de maíz negro y un gallo de barro que había guardado quién sabe desde cuándo. Si vuelve a cantar, no mires el espejo, dijo. Solo escucha. Yo dije que sí con la cabeza, pero ya sabía que no le iba a hacer caso. Cuando la hora caminó hasta la mitad exacta entre la noche y el amanecer, el canto volvió. No venía de fuera, venía de adentro del cristal, como si el espejo tuviera profundidad. Las velas se inclinaban hacia el suelo como si algo las estuviera chupando desde abajo. En el reflejo se dibujó un pico oscuro que rozó el borde y dejó una raya finita, como si hubiese arañado la imagen. El gallo de barro se resquebrajó sin ruido y del centro le salió una gota roja que no era cera. Fidel murmuró nombres, unos en quechua, otros en castellano, como si llamara y devolviera a la vez.
y el canto se partió en dos voces, una grave, otra más fina, ambas pegadas, como si dos gargantas cantaran desde el mismo pecho. Dos almas, una llama, dijo. Yo me quedé frío. Cuando las velas se enderezaron y el espejo dejó de respirar, mi reflejo estaba ahí, pero no tenía sombra detrás. Al dar 2 pasos, la pared no dibujó nada. La luz me atravesaba limpio, como si no fuera suficiente para hacer forma. Intenté quemar la pluma que habían sacado de la boca de Julián. Encendí leña de algarrobo y la dejé viva hasta que crujió como hueso seco. Al poner la pluma sobre el fuego, el humo se volvió verde primero, luego gris espeso, y luego blanco frío como si fuera vapor de agua en invierno. Eché una olla de agua por miedo, pero el agua se abrió y corrió a los lados, alejándose de la pluma como si tuviera miedo de tocarla. El fuego se apagó solo, sin siquiera dejar carbón rojo. La pluma quedó igual, pero latía como vena, con un pulso chiquito que podía sentir en la yema de los dedos sin tocarla. Ese día los gallos del caserío no cantaron, ni uno. Al caer la tarde los perros no ladraron y las chispas del fogón no subieron rectas. Subían en espiral y se apagaban a medio aire, como si el techo respirara por nosotros. Fidel volvió al anochecer con un trozo de cruz sin Cristo envuelto en tela y un cuchillo largo que no parecía arma, sino herramienta. Lo dejó sobre la mesa y sopló apenas, y la madera se estremeció como si tuviera sueño. Lo que no tiene principio no se quema, dijo, pero puede dormir. Lo miré como se mira el borde de un abismo. ¿Ese dormir cómo es?, pregunté. Dijo, es un silencio que se hace con cosas del mundo de aquí para que lo de allá pierda la costumbre. Encendimos 3 velas sin imágenes. Pusimos romero seco sobre una piedra plana y nos sentamos a esperar sin hablar. Cuando la noche llegó a 00:30, el canto cayó del techo como si hubiera estado agazapado entre las cañas. El aire se puso espeso, como si la casa fuera una boca inmensa y el aliento viejo nos lamiera la nuca. De la sombra se descolgó una silueta pequeña, cubierta de plumas mojadas que no goteaban. No caminó, se deslizó a la altura del aire. Al tocar el piso no dejó marca. Cayó con un tintineo leve una moneda vieja, sin rostro, con los bordes gastados de tanto pasar por dedos que nunca existieron. Rodó hasta mi pie. Era fría como piedra del río y al cogerla sentí un latido. Fidel me gritó que no la guarde, que ya había hecho trato. La solté de golpe y rebotó una vez y desapareció de vista. Desde ese momento, cualquier cosa que tocaba se quedaba un rato con un frío que no venía del clima. El día siguiente amaneció con un sol sin ganas. Mis manos olían a metal aunque las había lavado con jabón de tierra. Mi madre no me habló. Miró hacia la puerta como si esperara que algo volviera. A media mañana subí con Fidel a Pampa Hermosa, donde dicen que los muertos descansan de pie, mirando hacia el lado donde amanece para aprender el camino. El suelo estaba agrietado. La humedad hacía que la tierra se pegara a las sandalias, y el aire tenía ese olor oscuro que antecede a la lluvia que no llega. Fidel trazó un círculo de sal, puso un cuy en el centro y dejó caer agua bendita que chisporroteó como si hubiese tocado aceite caliente. No hables, dijo. Escucha. Cerré la boca y abrí todo lo demás. La tierra rezó. No con palabras, sino con un temblor chiquito que venía desde abajo y subía por los tobillos hasta el estómago. En medio del rezo, una grieta se abrió un dedo. No era tierra rompiéndose, era tierra abriendo la boca. Del fondo subió un vapor negro con olor a hierro viejo y a sangre lavada mal. Una voz dijo mi nombre como lo dice mi madre cuando está asustada, despacio, cortando las sílabas. Fidel apretó la cruz sin Cristo y gritó palabras que el viento tragó de inmediato. El vapor se plegó. La grieta se cerró como si nunca hubiese estado. Pero el temblor se quedó en mis huesos, clavado, repitiéndose con el ritmo del corazón. Bajamos sin hablar. En el caserío, los perros miraban hacia adentro de las casas, no hacia la calle. Las gallinas estaban escondidas debajo de las bateas. Y los niños no jugaban. Se quedaban con los ojos clavados en nada, como aprendiendo de memoria un miedo que no conocían. Mi madre me vio y la cara se le volvió piedra. Dijo sin voz que no me acerque. Yo no entendí hasta que me di la vuelta y miré la pared. El sol caía recto sobre mí, y detrás no había sombra. La luz me atravesaba como si no mereciera el esfuerzo de dibujarme. Fidel me miró con un cansancio que no era de edad. Ya te marcó, dijo. Lo que no tiene sombra no pertenece aquí. Esa noche preparamos un ritual chiquito,
de esos que parecen poca cosa porque no tienen trompeta de iglesia ni campana de fiesta, pero que mueven puertas que no deben abrirse. Hice un círculo de sal alrededor de la cama y me senté, Fidel enfrente, con una botella de aguardiente que olía a fuego y un rosario sin cruz que dolía solo de mirarlo. Las paredes empezaron a sudar. No era agua de neblina, era como si la casa transpirara miedo. Las velas se apagaron sin humo, con un suspiro. Un peso se acomodó en el pecho, no como preocupación, más bien como si alguien se sentara encima. El canto volvió, pero ya no era canto de ave. Era mi voz repetida al revés saliendo de adentro de mi garganta sin que yo la moviera. Intenté tragar y la saliva sabía a tierra amarga. Fidel dijo despacio un nombre anciano que no he oído jamás en la boca de nadie. La cama se levantó un dedo del suelo y volvió a caer. Un bulto pequeño, negro, sin cabeza, salió de mí. Cruzó el aire dejando la marca fría y se deshizo como polvo que decide partir antes de que uno lo sople. Abrí los ojos con la sensación de haber dejado un órgano tirado en el suelo. Fidel estaba inmóvil. Tenía la boca entreabierta y al acercarme, vi pegada en la lengua una pluma negra. No gritamos los hombres del campo cuando la muerte entra por la puerta. Hacemos lo que hay que hacer. Lo llevé como su gente manda. Con 3 vecinos, con pocas palabras, con más silencio que llanto. El entierro fue sin sol. La tierra estaba blanda donde no debía y dura donde tenía que ceder. Al volver nadie salió de sus casas. Las puertas se cerraban antes de que el cielo se apagara por completo. En mi patio, sobre 2 troncos que no había cortado yo, alguien puso una mesa. Encima, un plato con mote, un vaso vacío y una vela torcida encendida al revés, consumiéndose desde abajo hacia arriba sin derretir cera. El vaso vibró solo, tocando la madera con un golpecito que se repitió 3 veces. Del fondo subieron burbujas. En cada burbuja oí un nombre con mi propia voz. El mío, el de mi madre, el de Fidel Ramos. El viento sopló hacia adentro, trayendo olor de la quebrada como si hubiese chupado el aliento de la laguna. La vela no iluminaba, hacía sombra. La apagué con los dedos y el pabilo se quedó rojo, respirando lento como un animal cansado. Mi madre apareció en la puerta, caminando como quien ha dormido demasiado tiempo. Tenía los ojos abiertos y negros, sin blanco. Dijo, si no lo atiendes vendrá con hambre. No pregunté qué era atender en ese lenguaje de cosas que no piden permiso. A 00:30, antes de que el gallo yo no sé cuál de todos cantara, el sonido empezó dentro de la casa. No vino por la ventana. No golpeó la puerta. Salió del corredor como si el corredor fuera garganta. Entré al cuarto de mi madre. La cama estaba vacía. Sobre el piso, una línea de plumas negras formaba un camino hasta el umbral. En el aire, la sombra de mi madre era más alta que su cuerpo y temblaba colgada en nada, como ropa que aún está mojada y que no debería estar allí. Di un paso, el piso se hundió un dedo bajo mis pies, y la tierra se abrió lo suficiente para que una garra de ave, negra brillante como obsidiana recién lavada, rasgara el aire con un chillido que no parecía sonido. Parecía una cuerda reventando. Cerré los ojos. Cuando los abrí, estaba en el patio, debajo de un cielo rojo que no era amanecer ni era incendio, sino otra cosa. Sobre el techo, parado como un centinela que hace guardia de siglos, el gallo negro me miraba sin moverse. No tenía por qué mover las alas para hacerme sentir que todo lo que había sido mío le pertenecía ahora un poquito a él. Respiré hondo porque no sabía qué hacer con el aire, si guardarlo o devolverlo. El gallo inclinó la cabeza despacio, como saludando, y el silencio hizo un ruido que se me quedó enganchado en la memoria igual que una espina en el talón. Comprendí entonces que no se trataba de correr ni de rezar más fuerte, se trataba de entender qué nombre reclamaba y por qué lo hacía en mi puerta. Mi cuerpo tembló de una manera fea y conocida, y pensé que tal vez el miedo no es más que el modo que tiene el cuerpo de recordar que una vez fue de barro. Me acerqué al umbral. El gallo no se movió. La casa respiraba detrás de mí como si tuviera pulmones. En el suelo junto a las plumas algo brilló. No era la moneda. Era un trocito de espejo del que Fidel había puesto la noche del rito. Lo levanté con 2 dedos. En el reflejo no estaba yo. Estaba el techo y sobre el techo el cielo. Y dentro del cielo, una mancha negra con forma de pico que no pertenecía a ningún espejo. Lo solté. Cayó sin hacer ruido. El gallo cantó una vez, y el aire se apretó. Cantó otra, y el suelo se quejó como una cuerda vieja.
Cuando se preparó para cantar la tercera, abrí la boca para quitarle al sonido el lugar por donde entrar. No supe si lo logré. Solo sé que, cuando amaneció, mi sombra seguía sin aparecer en la pared. Y mi nombre, aunque era el mismo, pesaba distinto. El canto se quedó pegado en las paredes. Pasaron días sin que el sol saliera igual. A veces amanecía turbio, otras completamente quieto, sin canto de pájaros ni ladrido de perro. Mi madre apenas hablaba. La mitad del tiempo me miraba como si no supiera quién era. Yo también empecé a olvidar pequeñas cosas. El sabor de la chicha, el orden de los caminos, el peso del cuerpo al dormir. Solo recordaba el sonido del gallo, esa nota grave que se mete por la médula y se queda. Una tarde decidí ir al río. Pensé que el agua podía limpiar lo que la sombra había tocado, pero el río bajaba raro. El agua se movía al revés, arrastrando espuma hacia arriba. En la orilla encontré 3 monedas iguales a la que había visto caer en la casa. Una flotaba. Las otras 2 estaban medio hundidas, palpitando con el movimiento del agua. No las toqué. Me agaché y vi, reflejado en la superficie, un rostro que no era mío. Tenía mis ojos, pero vacíos, sin luz dentro. El reflejo sonrió y el agua se cerró, tragándose su propia imagen. Al volver al caserío, el aire olía a carne asada y a humo, pero nadie cocinaba. Del fondo de la quebrada subía un resplandor rojo, como de fuego sin leña. Pensé en Fidel. Fui hasta su casa y lo encontré arrodillado frente a la puerta con la cabeza gacha y una cuerda de hilo rojo apretándole el cuello. No estaba muerto, pero respiraba despacio como si el aire le costara. En el suelo, una figura dibujada con maíz y sangre seca, un círculo con 3 picos, igual a las huellas que había visto la primera noche. Lo levanté como pude. Abrió los ojos y dijo, «Ya viene por el nombre que falta». Intenté que hablara más, pero se desmayó. Esa noche no dormí. Afuera, el viento repetía mi nombre entre los matorrales, y cada vez sonaba distinto, más hueco. 2 días después, Fidel despertó. Su voz era otra, como si hablara desde un túnel. Dijo que el trato no se rompía con rezo, sino con deuda pagada, que cada canto era un recordatorio, un cobro, y que si el gallo había cantado 3 veces, solo quedaba cumplir. Pregunté qué significaba cumplir. Respondió, entregar lo que ya está medio del otro lado. Me miró directo y supe que hablaba de mí. Intenté irme de Huancabamba. Quise tomar la trocha hacia el norte, pero el camino no terminaba. Daba vueltas y volvía al mismo sitio. Los árboles estaban torcidos. Las sombras se movían aunque el sol no. Al tercer intento el gallo cantó otra vez. No lo vi, pero el sonido salió de todos lados, de la tierra, del aire, del agua. Las hojas se alzaron como si las soplara alguien escondido. Fidel se acercó con un cuchillo de mango tallado en hueso. Lo puso en mis manos y dijo, «Si no lo atiendes te va a devorar el nombre». No tuve tiempo de preguntar. El aire se espesó, y en la puerta se dibujó una figura que no tenía forma fija. A veces era un ave, a veces un hombre con alas pegadas al cuerpo, a veces solo un montón de ojos suspendidos. La sombra se acercó. Las paredes sudaron otra vez. El cuchillo tembló solo en mi mano, y una voz, no la mía, dijo, «Corta el eco». Lo hice. Golpeé el aire y sentí que algo se desprendía de mi pecho. El silencio cayó como piedra en agua profunda. Fidel cayó también, pero no sangró. En el piso, su sombra se quedó quieta y la mía se le pegó encima mezclándose. Por un segundo fui 2 y luego ninguno. El caserío amaneció envuelto en neblina. Las gallinas se habían ido. Los perros estaban mudos. En el centro de la plaza había un gallo negro de tamaño imposible, quieto, con las alas extendidas, cubiertas de polvo y ceniza. Nadie se atrevió a acercarse. Yo lo vi desde lejos y supe que me esperaba. Caminé hacia él con las piernas prestadas. En cada paso sentía que el suelo latía. Cuando estuve a 1 metro, movió la cabeza y me miró. En sus ojos vi mi reflejo, y detrás de mí el reflejo de todos los muertos del caserío. El gallo alzó una pata y dejó caer una moneda. No hizo ruido al tocar el suelo. La levanté. En la superficie estaban grabadas 3 letras que formaban mi nombre incompleto. Al leerlas, la moneda se disolvió en polvo que el viento levantó y metió en mi boca. Tragué sin querer. El sabor era metálico y dulce, como sangre vieja. El gallo giró, dio un paso y se hundió en el aire. No dejó huella.
solo el olor a tierra recién abierta. Cerré los ojos. Detrás de mis párpados seguía viendo las 3 letras ardiendo, completándose poco a poco. Sentí el eco del canto en los huesos y comprendí que cada palabra que digo ahora no sale de mi garganta. Sale del lugar donde esa sombra dejó su marca. El amanecer no llegó. Solo una claridad torpe que hacía parecer al cielo una herida mal cerrada. El aire sabía a metal, el silencio dolía. Caminé hasta la quebrada con los pies descalzos. La tierra estaba tibia, viva. Por primera vez sentí que respiraba debajo de mí. El agua bajaba lenta, espesa como si arrastrara algo invisible. Entre las piedras, una pluma negra se movía al ritmo del río sin mojarse. Cuando la toqué, el agua se retiró un palmo. No quería tocarla. Esa noche no encendí el fogón. El frío subía del suelo como si viniera de otro tiempo. En la mesa, alguien había dejado 3 velas nuevas, una por cada canto. La primera se encendió sola. La segunda lloró cera negra. La tercera no prendió, pero dio luz igual. Mi madre apareció sentada en la esquina. Sus ojos ya no tenían forma humana. Eran 2 agujeros de sombra. Me habló con la voz de una niña que alguna vez vivió allí. Él no se fue, dijo. Está esperando que el amanecer lo nombre. Le pregunté quién, pero la respuesta fue un grito. No de garganta, sino del techo. El gallo, cantando desde dentro de la casa. A medianoche con 30 exactas, el aire se volvió líquido. Los objetos flotaron apenas, como si la gravedad dudara. De las paredes salían pulsos, como respiraciones, y el canto volvió a sonar, no como antes. Esta vez traía palabras. No eran mías, no eran humanas, eran sílabas viejas, rotas que dolían al escucharlas. Cerré los ojos. El canto se metió por mis oídos, bajó al pecho y empezó a salir por mi boca. Yo no podía detenerlo. Era él hablando a través de mí, una lengua que sabía a tierra y ceniza. Cada palabra que pronunciaba dejaba una marca en el suelo, como garra o escritura. De pronto el techo se abrió sin romperse. La casa se hizo garganta, y del aire bajó una sombra con forma de ave y cuerpo humano. No tenía rostro, solo un vacío donde el aire giraba. Abrió las alas, y de las plumas cayó polvo negro. Ese polvo me cubrió. No quemaba, pesaba. El gallo negro caminó hasta mí. Su canto salía de adentro de mi pecho. Entendí que no era un animal. Era lo que quedaba de nosotros después de hacer trato con la oscuridad. La sombra me habló sin sonido. No soy quien reclama tu vida. Soy quien la sostiene hasta que el nombre se apague. El sol salió por fin. El color del día era gris. En el corral no quedaban animales. Mi madre dormía en la cama, pero respiraba al revés. El aire entraba cuando debía salir. Yo caminé hasta el patio y miré al cielo. Sobre el techo, la figura seguía allí, inmóvil. No un gallo, no un hombre. Algo entre ambos cantó una vez. El sonido partió el aire en dos, cantó otra. El suelo se estremeció. Cantó la tercera, y el tiempo se detuvo. Desperté acostado en la tierra, el sol alto, la piel cubierta de polvo. Frente a mí, el gallo negro yacía muerto, pero respiraba con mi ritmo. Intenté levantarme, y mi sombra no apareció. El viento trajo mi nombre al revés. Cerré los ojos. Vi fuego, cruces, y a todos los que habían escuchado el canto. Sus rostros estaban vacíos. El gallo se deshizo en ceniza. Esa ceniza se pegó a mi piel y no se fue más. Desde entonces, no envejezco, pero tampoco tengo sombra. Y cuando un gallo canta antes del amanecer, no sé si anuncia un día nuevo o un entierro. Solo sé que, cada vez que lo escucho, mi pecho responde, como si adentro siguiera vivo.